Kua takarure mai anō te Minita Whakawhanake Rohe a Matua Shane Jones ki tā tātou wānanga kia āta kōrerohia ngā take nui o te wā i te ao tōrangapū. Tēnā koe e te matua! Kia ora, kia ora, ngā mihi ki a tātou katoa. E hoa, mēnā he tangata noa anō koe kei roto i te hapori, ehara koe i te, i te kaitōrangapū, ka kōwhiri koe i tēhea rārangi pōti, te rārangi auraki, te rārangi Māori rānei, he aha ai? E hoa ahau tētahi korokē, kua oti ahau te takahi i ēnā ara e rua. Engari māku e mea atu ki a tātou, mā tēnā whānau, mā tēnā whānau e whakatau me aha rātou. Kau e waiho, māku anō rātou e tohutohu. Tāku e tino rapu nei, tāku e tino whaiwhai nei, ko te pōti ā-pāti. Umm, te pōti ā-pāti, e kōrero ana koe mō te pāti o Aotearoa Tuatahi, me te aha e hoa, ā, kua hoki te moko roa nei a Ron Mark ki te rōpū o Aotearoa Tuatahi. Māna ka aha e te matua, he aha hoki te hua nui ōna ka puta i a ia ki te iwi Māori? He aha i hoki atu ai a Ron Mark ki a koutou? Ā, tēnei tangata mō te ao tōrangapū tana rite kei te tautōhito e mara, taunga mārika. Kua pau katoa tana tuara te kāraorawa i roto i te tini o ngā whakawhiunga i waenga tonu i a mātou me ō mātou hīkoinga. Ā, ka mutu, tangata whitawhita, tangata nonoi, ahakoa he aha te kaupapa whakaritea hei whaiwhai māna, Kore roa taro ake nei ka e i a ia. E ao te tangata kei kona nga nga tohu matanga kei a ia. Whakaae katoa ana au ki te kupu tautōhito mōna mō Ron Mark, āe, kua hoki atu ki a koutou ki te hāpai i a koutou o Aotearoa Tuatahi. Ka mihi, ka mihi tēnā āhuatanga. E hoa, kua whakawhiwhia te kamupene o NZ, he kamupene nō Ahitereiria, ki tētahi whakaaetanga 12 tau te roa, kia taunaha kapuni rātou i te papa o Kupe, 500 e 46 kiromita te rahi o taua papa. Hei tāu e te matua, he tohu anō tēnei nā tēnei kāwanatanga e tuwhera ana Aotearoa kia mahi pakihi ki tēnei whenua, engari i tuwhera rānei ō koutou taringa ki ngā māharahara o ngā hapū me ngā iwi o Taranaki i mua i te tukutanga atu o taua whakaaetanga ki taua kamupene nō Ahitereiria. Āe, e whai taringa ana ahau ki ngā karanga me te auē, ā, mai i ngā reo o Taranaki, erangi rawa ko ngā reo e rapu mahi ana. Ko ngā reo e rapu ana me pēhea rānei ngā nama kei tēnā whānau, kei tēnā kāinga e utua ai, ia te kotahi wiki, ia te kotahi marama. Ēnā nama ka kore e ea, mā roto i ngā pahupahu noa iho nei e puta mai ana i te Pāti Māori. Nā, mō te wāhanga ki te kamupene e kōrero neki koe, e hoa, mimiti haere ana te kōhinu. Nā, ki te tūpono, ki te oti, i roto i ngā mahi rangahau e mētia mai ana e te kamupene nei, tērā te rerenga hou o te kōhinu, ka mutu ka whiwhi kōhinu ai ngā kamupene, mahi roa, mahi hiko ai, ā, mahi i ngā whakarite me pēhea rānei ēnā kamupene ka, ka whiwhi, hinu ai, kia kaua rawa atu e meinga kia, kia whakakapia, kātahi ka whakarerea ngā kaimahi ki waho. Pai tēnā kōrero, kei te rongo hoki au, kei te taunaha kōhinu rātou, ka, ehara i te mea e, e taunaha kapuni ana rātou, ka pai tēnā kōrero, e rongo ana au i tēnā kōrero, ko te kōhinu tā rātou e, e taunaha ai. Ki te raruraru te moana i tā rātou mahi e te matua i te mahi a te kamupene NZ nei, mā wai e pīkau te utu hei whakatika i te raru? Āe, tērā tētahi kamupene i mua ko, ko Tamarind te ingoa. Ka papahoro rātou ki whea noa atu, ka whakamahuingia mai e rātou, ā, ko te nama, nā, ka murua e te Karauna. Engari ki te whiwhi raihana whakaharahara tēnei kamupene, nā, tērā, ā, tērā ka whakamotuhaketia he utanga. Ka utaina ki runga i a rātou kia whakaritea mai e rātou he pūtea ka takoto taunaha ai i waenga tonu i a rātou me te Karauna hei hakamahinga. Ina, ina eke rawa ki te wā ka pau te hinu, nā, ka hiahiatia e te kāwanatanga me tangotango e rātou, ā, ko ngā whakarawe i te whakamahia e rātou kia puta mai ai te hinu i te takere o te moana. Kaupapa whakamutunga hei kōrerotanga mā tāua e te matua, kua whakaroahia ake e koe te rāhui ki runga i te kohi mātaitai, Umupuia, Te Matā, Te Mātā rānei, Waipatukahu, Waiheke, Nā runga anō hoki i te tono a Ngai Tai ki Tāmaki, Ngāti Tamaterā me Ngāti Paoa kia pērā koe, kia whakaroahia ake e koe tērā rāhui. Kua tino mihia hoki e koe te kaitiakitanga o ngā iwi nei o te moana o Hauraki. E whakaae ana rānei koe e te matua, nā runga anō hoki i te pai o ērā iwi i roto i ngā mahi tiaki i te moana, me whai wāhi nui tonu te mātauranga Māori me ngā iwi Māori ki te whakaaweawe me te ārahi i ngā whakatau e pā kau iho ana ki ngā wāhi hī, hīika, otirā ki te moana e karapoti ana i Aotearoa huri noa i te motu. Me whai wāhi nui tonu te mātauranga Māori me ngā iwi ki ērā momo whakatau. Nā, kua takoto noa atu tēnā tauira, kei waenga tonu i a Ngāi Tahu, ahakoa Taranaki, ahakoa Apanui, ko oti i a mātou, ngātahi me rātou te whakarite i ētahi wāhanga o te moana kia rāhuitia i raro i ngā tikanga o te mātaitai, ā, mō te wāhanga ki ngā wā, ki ngā hapū, ki ngā iwi e kōrero, e kōrerongia ana e koe, hoi anō tāku he whakaroa atu i te rāhui i oti mai i a rātou i roto i ngā tau ka hia rānei ā, ki, ki mea, ki muri. Nā, te āhua nei, ka nui noa atu te pakipaki, te āmene mai o te hāpori whānui i te poupoutanga haeretanga o ngā huai, ngā kokota, ā, me ērā atu o ngā ungaunga ka kitea i tērā pito o te moana, arā, waenga tonu i te paringa o te tai me te timunga o te tai. Nā reira, kāre ōku raruraru ki te tautoko i a rātou, tā te mea, ā, kei raro i te ture e āhei ana rātou te tono mai Kia āmenengia e te Karauna wā rātou tono nā te mea koia tēnā te whakaaetanga i oti i te wā i a Mahuta, Matiu Rata, Tā Rātima me Tā Tīpene i te waikanaetanga o te kaupapa e pā ana ki ngā pānga ika i raro i te pōtae o Sealord's Deal. Ka pai e te matua e mihi nui ana ki a koe i te pai o ēnā kōrero katoa me te mārama o ēnā whakautu katoa. Ko koe, ā, e hoki tonu mai nei ki te karere ia te wiki ia te wiki ki te whakatakoto i ō kōrero, koia ahau ka mihi atu ki a koe e te matua Shane Jones o Aotearoa Tuatahi tēnā rā koe. Kia ora, kia ora, kia ora.